What time do you wake up? What time do you wake up? La rɔɔdu ɛ jiɛci kɛ thaadi? La rɔɔdu ɛ jiɛci kɛ thaadi? I wake up early in the morning. I wake up early in the morning. La jiacɛ rɔɔdɛ kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. La jiacɛ rɔɔdɛ kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. What do you do after waking up? What do you do after waking up? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ kɔr kɛ mi ci rɔɔdu jiɛc? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ kɔr kɛ mi ci rɔɔdu jiɛc? I brush my teeth and wash my face. I brush my teeth and wash my face. La tuɔɔsɛ lɛckä kä la lakä nhiamdä. La tuɔɔsɛ lɛckä kä la lakä nhiamdä. Do you exercise daily? Do you exercise daily? La puɔ̱nydu ɛ cɔ̱ɔ̱ŋi ni ciaŋ? La puɔ̱nydu ɛ cɔ̱ɔ̱ŋi ni ciaŋ? Yes, I exercise every day. Yes, I exercise every day. Ɛ, la ɣän puɔ̱nydä ɛ cɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ɛ, la ɣän puɔ̱nydä ɛ cɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ. What do you do in the morning? What do you do in the morning? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ run waŋ? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ run waŋ? What time do you wake up? What time do you wake up? La rɔɔdu ɛ jiɛci kɛ thaadi? La rɔɔdu ɛ jiɛci kɛ thaadi? I wake up early in the morning. I wake up early in the morning. La jiacɛ rɔɔdɛ kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. La jiacɛ rɔɔdɛ kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. What do you do after waking up? What do you do after waking up? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ kɔr kɛ mi ci rɔɔdu jiɛc? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ kɔr kɛ mi ci rɔɔdu jiɛc? I brush my teeth and wash my face. I brush my teeth and wash my face. La tuɔɔsɛ lɛckä kä la lakä nhiamdä. La tuɔɔsɛ lɛckä kä la lakä nhiamdä. Do you exercise daily? Do you exercise daily? La puɔ̱nydu ɛ cɔ̱ɔ̱ŋi ni ciaŋ? La puɔ̱nydu ɛ cɔ̱ɔ̱ŋi ni ciaŋ? Yes, I exercise every day. Yes, I exercise every day. Ɛ, la ɣän puɔ̱nydä ɛ cɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ɛ, la ɣän puɔ̱nydä ɛ cɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ. What do you do in the morning? What do you do in the morning? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ run waŋ? Ɛŋu la lɛli mɔ kɛ run waŋ?